chapter number 1, number system kaji hi discuss sāsa. Chapter 1, number system. Number system kaji tharan class 5, 6 kathāwui eina haophoklaga, class kachivawui first chapter hi number system tamkashung kahaina. Ara class 10 lila number system first chapter hi number system zangluida khaleina. Chieina ara class 10 wui number system chapter hi phap tāpaimei khavai, lower classes li number system wui maramli ithumna khi mamei tamhaira khala kaji chi akhashi discuss sāsa. Number ayur, natural number wui eina class chuikā mamangda integers, rational numbers da number ayur chi ngarumsang mamanglaga tamkā kahaina. Chi mathālāk eina phap matā chieina class 10 wui syllabus li zangda khalei chi phap matākharar leihaora. Chieina kuplāk eina class 10 wui syllabus li zangda khalei chi phap tāpaimei khavai, lower classes li number system wui maramli tamkahai chi akhashida thaklāk eina recapitulate sākhavai sāsa. First sāda, mikumona maths darkar kasā kaji hi early man bingna saklāk kahai algebra, trigonometry madarkar sāmana. Athumwui darkarwui athishurda, first sāda khi darkar sākhala jiakha, mi kayākha leili, simu kayākha leili da chak khavaiwui vang mang darkar sāsai. Chithāhaokida athumwui darkar kasā chak khavai kachāngli shichingda khalei number mang chi phāshokra. Kajipava 1, 2, 3, 4, 5 kathā 1 wui eina haophoklaga atungwui number bing ithumna thei, kachāng tharan ithum 1, 2 da 1 wui eina chākphoka. Then 1 wui eina atungwui number kachāngli shichingda khalei number bing hili khi hokhala jiakha natural numbers da hoya. Natural numbers. Chieina 1, 2, 3 hithāda kapida khaleiya numeral. This system of numeral is called Hindu Arabic numeral da hoya. Hindu Arabic numeral da hoya. Khiwui vang eina Hindu Arabic numeral hohaokhala jiakha, hithāda 1, 2, 3 kapida khalei hi India wui mibingna phākashokna, chieina Hindu kajina. Kha Arab wui mibingna leikhalongli India li rālaga India wui system hi tamkhuilaga okathui kateili European countries bingli tammi maronlaga ngayaomiya. Chieina okathuiwui mibingna Arab ashina phākashokna, Arab ashiwui system na da Arabic numeral da achālakha va hosai chi. Kha India wui eina Arab ashina tamkakhuina kaji phākakhui tharan, Hindu Arabic numeral da Hindu kaji hina India li represent sālaga Hindu Arabic numeral da hohaowa. Okathuina hānghaokida India li 1, 2, 3 thāda kapida leilakha, Rome pāshina kathāda kapikhala jiakha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hithāda kapisai. Chieina 1, 2, 3 hithāda kapida khalei numeral hi pāshili khi hokhala jiakha, ithumna Roman numerals da hoya. Kajipava Rome pāshina hi shichinghaokida Roman numerals, Hindu Arabic numerals da hoya. Chieina ara Hindu Arabic numeral na mathāmei or Roman numerals na mathāmei da mangavāla okathuina shiching khangaingai shichinglaga pamda leilakha, India wui mathematician Brahmagupta kaho ana idea akha propose sāi. Idea china khikhala jiakha, 1 chilala, 5 chi sālala, thāda number katongawui vang represent sākhavai symbol ngavāser kahaina. Kha khikhala makhalei, nothingness or absence of things kaji hi represent sākhavai symbol mazangranga da ana propose sāi. Chieina khikhala makhalei kaji hi, for example, mi khani okthuilaga khanini thiakha kayākha ringda leifa? Akhala maringthura, khikhala maleithura, maleithura kaji hi represent sākhavai symbol maleimana. Chieina symbol khikhala makhalei chi 0 eina represent sāsa da ana propose sāi. Chieina leikasā natural number leikasā chili 0 rāngarumsanghaowa. Chieina Hindu Arabic numeral li leikasā natural numbers li 0 rāngarumsangkahai thili pulap hili khi hokhala jiakha, natural numbers together with zero, pulap hili khi hokhala jiakha va whole numbers da hohaowa. Chieina zero rāngarumsangngai thili Hindu Arabic numeral pa hina advantage leimeikharaowa. Hina mathāmeikharao kida Roman numeral pa hi chungda mashichingda, Hindu Arabic numeral eina shichinglaga Roman numeral pa hiva short form eina, short form wui mong eina shichingthuikahai chi chiwui vangna. So, natural number li zero rāngarumsangngaikha, pulap chili natural numbers together with zero is called whole numbers. Chieina ara, ithumna theiya, 3 minus 2 jiakha 1, or 5 minus 2 jiakhala 3. The natural number khani minus sākha natural number samphanga, marakhaliva. Kha, for example, 2 minus 3 jihaolu. Chithākha hiwui answer hi khila jikachi tharan, natural number hiwui answer, natural number mangavāthuwa. Natural number wui ngachaili hiwui answer maleithuwa. Chieina subtraction hi, it's not close under whole number. Whole number wui ngachaili mazangthu kida whole number wui alungli close masānarmana, awui answer chi whole number wuili mazangthuwa. Chieina ithumna thei kajiva hiwui answer hi minus 1 na. Chithāda sāda minus number bing hila darkar sāhaowa. Ithumna mapeithu kida, number hi mapeithu kida, minus number hila darkar sāya da, minus number na rāngarumsanghaowa, mayarnao ngavākha shanaola ngavāya, or kachar ngavākha kazikla ngavā, kahor ngavākha tangkhamangna khangavā thāda, opposite, 1 ngavākha 1 wui opposite, negative, minus 1, 2 ngavākha minus 2, 3 ngavākha minus 3, 4 ngavākha minus 4 la, 5 ngavākha minus 5 la ngavāda, natural number katongawui negative bing hila rāngarumsanghaowa. Chieina, natural numbers li zero zangnar, natural number bingwui negative zangnarlaga pulap hili khi hokhala jiakha integers da hohaowa. Integers. So, what is the smallest natural number? Jiakha 1, 1 wui eina haophok haokada. What is the smallest whole number? Jiakha va, smallest whole number, whole number 0 eina haophok haokada 0 jira. Chieina natural numbers eina 0, natural numbers bingli 0 rāngarumsangngaikha whole numbers, whole numbers bingli negative number la zangshānhaikha pulap chili integers da holuihaowa, kaji chi hāngda khaleina. Next li ithumna class 7 li rational numbers da katamma. Rational numbers. Rational numbers hina khikhala jiakha, a number which can be put or expressed in the form of P by Q, where P, Q are integers and Q not equal to 0 is called a rational number. Rational number hi khikhala jiakha, a number which can be put in the form of P by Q. P by Q da hāngda khalei pava, akhana numerator, akhana denominator li da sangkhuipai lei kha, where P, Q are integers. Jiakha numerator la denominator la khanini hi integers sāthumra kajina. Integers kajina, integers hi khikhala kaji hili explain sāhaira. And Q not equal to 0. Q hi 0 mangasāpaimana ji. Q jiakha denominator pa hi 0 mangasāpaimana ji. Numerator P va 0 mangasāpaimana da mahāngmana. Kha denominator Q hi 0 mangasāpaimana. Chithākha, chikathā number chi, number chi nana, akha integer akhana numerator akhana denominator li langmeida denominator pa chi 0 li equal masākha, chikathā number chi rational numbers na kajina. For example, minus 3 by 4 jihaosa. Minus 3 hi integer maningdo, integer na. 4 hi integer maningdo, integer na. Chieina akhana numerator, akhana denominator, jiakha P by Q wui form eina sanghaira. Langmeida Denominator hi Q hi aruiva Q wui, yukhutli aruiva 4 leidalei. Chieina Q hi 0 mangasāpaimana, equal masāmana, jiakha 4 hi 0 li equal sāla masāmana. Jiakha condition chi fulfill sādalei. Jiakha hi rational number na, chieina hikathā number hi. Or number hi, hiwui form eina chapda leisālala, for example, root over of 4, 4 wui square root jihaosa. 4 wui square root hi 2 na. 2 hi nana 2 by 1 da kapikhuipai. 2 li 1 da divide sākha na 2 samphangluira. Chithāhaokida, chithākha akhana integer, integer akhana numerator, integer akhana denominator da kapihaira. Langmeida denominator pa chi 0 li equal masāmana, 1 hi 0 li equal masāmana. Chithākha root over 4 hila rational number na jina. P by Q wui form eina maleisālala, which can be put in the form of chidalei. Jiakhava, P by Q wui form eina maleisālala, P by Q wui form li sangkhuipaidaleiakha, kajiko. Chieina P by Q wui form li sangkhuipaidaleiakha root over 4 kathā, root over 9 kathā hila rational number sāra. Chieina ara, I can say natural number katonga chi whole number na da hāngpai, whole number katonga chi integer na da hāngpai, langmeida integer katonga hi rational number na da hāngpai. Khiwuivang, ina denominator li 1 sanghaikha, integer akha numerator, integer akha denominator, denominator pa chi 0 li equal masāma, jiakha rational number 1 sāra kajina, ithumna 1 sangkhuiakha denominator li. Chieina 1 da divide sākha number chi chapchā papamra, 1 da divide kasāwui difference maleimana. Chieina every natural number is a whole number, every whole number is an integer, every integer is a rational number da hāngpailuihaowa. Chieina ina rational number da kahāng tharan, nathumna ningli hāngki kaji pava, natural number bing hila rational number na jihaira ko. Whole number la rational number ko. Integers bing hila rational number ko. Integer katonga hi rational number na jihaomo. Langmeida minus 3 by 4 kathā, or root over 4 kathā, root over 9 kathā, root over 25 kathā hi rational number sāra. Rational number sākha hi katonga hili kahāngna da bhap tāmilu. Kha P by Q wui form li masangkhuikapai number kaikha ngavai. For example, root over 2. Root over 2 wui value hi kaphā tharan 1.41 jilaga katang mangavāna, katang mangavāna, repeat la masāla vāthuihaowa. Chieina hi ithumna denominator li 1 sangkhuisālala, numerator pa chi integer maningthukida, rational number na jiakha, integer akha numerator, integer akha denominator lu kajina. Kha numerator pa china integer maningthukida denominator li 1 integer sanglala, hi P by Q wui form eina express masārarthuwa. Chieina hikathā number P by Q wui form li masangkhuikapai, P la Q la integer, laga Q 0 li equal masāma da chiwui condition li express masākhuikapai root over 2 kathā, root over 3 kathā, root over 5, root over 7 kathā hili khi number hokhala jiakhava irrational numbers, rational number makhaninga numbers da hoi. Irrational numbers. Hibing hili rational numbers da hoi. Chieina rational numbers eina, rational numbers eina irrational numbers bing hi ngarumlaga, root over 2 kathā, root over 5, root over 7 kathā, hi ngarumlaga pulap chili khi hokhala jiakha real numbers da hoi. Real numbers jiakha real jiakha kachangkhat number pa shi. Chieina arui ithumna high school wui level eina tangda discuss sāda khalei number katonga chi real number phalungra. Hi pa shi rational number pa shi, hi pa shi kha, hi pa shi ra, maningakha irrational number bing hi pa shi kha, hi pa shi ra. Hikathā maningla number katei ithum discuss masāmana class 10 wui level, high school wui level li. Chieina rational numbers eina irrational numbers ngarumlaga pulap chili real numbers da hoi, number kachangkhat pa shi da hoi. Nathumna class 11 li katam kakā tharan, chapter 1 li number system tamluira, chili negative number li root over, negative number wui square root katamrāsāra. Hikathā number hi kachangkhat number maningluimana, real number maningluimana. Kha imaginary numbers, imagine sākakhuiya numbers or complex numbers da class 11 li katamrāsāra. Chieina minus phunglaga, minus number bingwui, negative number bingwui or minus number bingwui square root, minus number li root over kaikhava, chikathā chi real number maningmana kachimang bhap tāmilu. Hiwui concept hi chapter 5 li nature of roots li rātārāsāra. Akhashida remind sāke, negative number na wui square root chi or negative number li root over kaikha, hikathā hi real number maningluimana. Positive number bingliva root over kapai chi irrational numbers na. Or positive number, perfect square bingli root over kakha chiva rational number na. Hi 2 shokhaora, hi 3 shokhaora, hi 5 shokhaora, jihaokida. Kha negative number bingli root over kaikha chi real numbers maningluimana. Imaginary numbers hoi, shimpat eina real numbers maningluimana da bhap tāmilu. Hi bhap tāikha ara, we are in the position to discuss what is there in the syllabus. To class 10 wui syllabus li vākhavai sāhaosa. First sāda theorem 1.1. Theorem 1.1 hili khi hokle jiakha Euclid's division lemma da hoi. Euclid's division lemma wui statement kapilu da matric exam li reidala ngahānkaila leihaira, aruila repeat sāpai. Chieina Euclid's division lemma hina khi kahāng khala kaji chi kuplāk eina bhap tākhavai sāsa. First sāda Euclid's division lemma hi discuss masāranglaga, simple example khuilaga paikha eina bhap tākhavai hotnāsa. Euclid's division lemma hi khikha maningmana, saklāk eina maninglākmana, divide kasāwui rule na. Divide kasāwui rule na. Chieina divide sātheisera, take it lightly, masakphutmana, paikha eina bhap tāshapra. Just listen here. Ithumna divide kasā tharan, for example, hara maga leida khaleina, mi matina khangayarna. Chithākha, ngayarkhaiki kaji ot chi, hara chi, ngayarkhaiki kaji kahaka number chili khi hokle jiakhava, dividend da hoi. Chieina mi matina ngayarki kaji mi mashan chi, kayākha chili khi hokle jiakhava, divisor da hoi. Chieina divide kasā tharan, 5 time kayākha chi 20, sorry, 4 time kayākha chi 20 do kaji tharan, 5 na. Chieina 4 time 5, 20 da subtract kasā tharan, remainder maleiluimana jiakha 0. Chieina divide kasā tharan, wui answer samkaphang chi, ngayarlaga mi avāvana samphangda khaleipa chili khi hokle jiakhava, quotient da hoi. Quotient. Chieina taida khaleipa chili remainder da hoi. Chieina lower classes li ithumna divide katam tharan, divide and check da, check kasā tharan formula akha shichinlaga check sāya. Chieina khikhala jiakhava, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. Dividend is equal to divisor into quotient plus remainder. Nawui divide kasā chi mashungda lei jiakha, equation hi atam kachida mashungshonra, fulfill sāshonra, right hand side and left hand side equal sāshonra. Let's check. Dividend hi hiliva 20 na, divisor hi hiliva 40 na, sorry, 4 na, quotient hi hiliva 5 na, remainder hi 0 na. Chithākha 4 times 5 hi 20 na, plus 0. 20 plus 0 hi 20 papam. Chikha left hand side la 20 na, right hand side la 20 na. Chikha equation hi fulfill sāda lei, which means divide kasā chi mashungda lei. Chieina ithumna divide kasā tharan, marakhali remainder hi 0 la samphanga, chapchāda divide sāpaiya kha. For example, 15, hara 15 chi, mi matina ngayarlu chi sāsi kajiva. 4 time kayākha chi 15 do da chapchāda maleithuwa. Chithāhaokida 4 time kayākha chi 14 do da check sālala chila chapchāda maleithuwa. 4 time kayākha chi 13 do da check sālala chapchāda maleithuwa. 4 time kayākha chi 12 do kaji tharan 3 rātāya. Chieina 4 time 3, 12. Chieina hi subtract kasā tharan remainder hi 3 da rātāra. Chieina aruiva remainder hi 3 na. Remainder hi 0 la sāpai da hāngda khalei, chapchāda divide sāpai kha, kha remainder hi chapchāda divide masākapai atamli remainder 0 maninglala 0 lila chungmeida taipaiya. Remainder kajipa hiva ngayerlaga akharip makālui kaji eina katai kaji chili remainder kahona. Mi mati leihao, harava kathumang taihaokida, mi matili akharip mamipailui kaji eina taihaida remainder da kahona. Chieina remainder hi atam kachida divisor li teomeishon phungra. Remainder eina divisor hi ngaraichaosa kajiva, akharip yaopai phulakava, mataimaralakava chithākha. Kha remainder jiakha akharip mavāpailui kaji eina kataina. Chieina remainder hi divisor li teomeishon phungra. Hāngda khaleipava remainder hi 0 la sāpai. Remainder hi 0 lila hakmeipai. Kha remainder hi divisor li teomeishon phungra. Chi bhap tāhaira da phaninga. Chieina akhapana, dividend eina divisor hi mangacheiakha, quotient eina remainder hila mangacheimara. Ani sa, nana 20 li 4 divide sākachida, quotient chi 5 shonra, remainder chi 0 shonra. Divide sāluilaga check sālala madarkarmana, chi samphang shonra. Which means dividend eina remainder hi unique sāya, ngateikhangaiya, ani maningla katei marāpaimana. Unique jiakha ngateikhangkahai, ani maningla, chi maningla katei mangavāpailui kaji. The only one of its kind da. Chieina, tuiyār chi hithādala hāngpai, dividend eina divisor hi mangacheiakha, quotient eina remainder hi unique sāra. Jiakha ani samphang shonra, ani maningla katei marāpaimana. Hilila 15 li 4 na divide sākachida, quotient chi 3 shonra, remainder la 3 shonra. Which means quotient eina remainder hi unique sāya kajina. If you have understood this Euclid's division lemma, bhap tāhaira kaji khatva. Please remember, ngayerkhaiki kajiya, kahaka number chili dividend hoya, ngayerda khaleiya number chili divisor hoya, divide kasāwui answer chili quotient hoya, taida khalei chili remainder hoya. Divide kasā tharan, nawui divide kasā chi mashungda lei jiakha, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder kaji equation hi atam kachida mashung shon phungra. Hi by heart kasāmihaolu ngalāngda, dividend is equal to divisor into quotient plus remainder kaji hi by heart sāmihaolu. Euclid's division lemma, theorem 1.1. Statement na kathā lei jiakha, Euclid's division, Euclid's division, sorry, lemma. Statement na kathā lei jiakha, let A and B be any two integers. Integers kaji eina integers khikhala da ina mangāli explain sāhaira. Chieina bhap tāda leira. So let A and B be any two integers and B greater than 0. Laga B hi 0 li hakmeingasaklu kajina. Then there exist, chithākha, there exist unique integers Q and R such that A is equal to BQ plus R and R greater or equal to 0 but smaller than B. Center wui eina kapiphoklu, kha kapila R greater or equal to 0 but smaller than B da. Kha kapila hithāda kapilu, kapāla chithāda pālu. So, hāngda khalei pāva. Let A and B be any two integers and B greater than 0. Then there exist unique integers Q and R such that A is equal to BQ plus R and R greater or equal to 0 but smaller than B da hāngda khalei. Explain sākei, Tangkhul tui eina khalatkei. A eina B hi any two integer khuihaolu kajina. Integer any khani khuilu. And B greater than 0. Integer khani khuida khalei ngachai chili B hiva 0 li hakmei ngasaklu kajina. Khiwuivang eina B hi 0 li hakmei ngasaklu jihaokhala jiakha B hi divisor sāki kajina. Ana divide sāki kajina. Chieina divisor hi 0 mangasāpaimana. Athang rational numbers wui maramli discuss kasā tharan, P by Q da hānghaira. Q not equal to 0 da hāngda ya, denominator li 0 marātāpaimakho maths li. Denominator li 0 rātāhaiakhava, awui value chi kayākhala da matheimana. And not defined, awui value chi define masāmana. Atam makhaleiwui athishurda kathāda kaji explain masākei, naoda video clip katei akhali chiwui maramli discuss sākei. Kha bhap tāki kajipava, denominator li 0 masangpaimana. 4 by 0 da marāpaimana. 0 by 4 dala ngavāpai, denominator 0 maningakha numerator va 0 sāpai. Kha denominator 0 masāpaimakho. Denominator 0 masāpaimana jiakha 4 divided by 0 kaji hi 4 by 0 dala kapidala. Chieina hāngda khaleipava, number, any number li 0 na divide masāpaimana, or 0 hi denominator li masangpaimana. Chieina B hi aruiva divisor, ana divide sāki kaji sāhaokida, divisor pa hi 0 li hakmei phalungra, 0 mangasāpaimana kaji chiwui vang einana. Chithākha, ara chithākha there exist unique integers. Ani maningla ngatei, katei mangavā kapai, ngatei hāngkahai, ngatei khangkahai integer khani, Q eina R da ngavāra, exist sāra, ngavāra. Kathāda jiakha, such that A is equal to BQ plus R, and R greater or smaller, greater or equal to 0 but smaller than B da ngavāra kajina. Ara hili, ithumna hili munglāk eina khayang tharan, hi athang dividend is equal to divisor into quotient plus remainder da hāngkahai chili chapchāda lei. Chieina hiwui eina ithumna khi bhap tālikhala jiakha, A hi dividend na, B hi divisor na, Q hina quotient na, R hina remainder na da bhap tāya. Chieina Q eina R hi unique sāra kajipava, ngatei khanga, ngatei khangra, ani maningla katei mangavāpaimana kajipava, Q eina R jiakha quotient eina remainder chi da kahāngna ngarāi chai. Chieina quotient eina remainder hi dividend eina divisor mangacheeakha, divide kasā tharan quotient eina remainder chi samkaphang chi samphangshonra. Ngatei khangaira. Ani maningla katei mangavāpaimana. Ina athang 20 li 4 na divide kasā tharan, 20 li 4 na divide sā kachida, quotient chi 5 ra, remainder chi 0 ra da kahāng thāda. 5 eina 0 hi unique ra da kahāng thāda. Quotient eina remainder hi unique ra da kahāng thāda. Hili Q eina R kajipava quotient eina remainder li hāngda khaleina. Quotient eina remainder hi dividend eina divisor A eina B hi mangacheeakha, quotient eina remainder chila unique sāra, ani samphangshonra, katei mangavāpaimana kajina. Chieina hiwui eina hāngluishitke, A hina dividend na, B hina divide sāra da ina divisor sāra da hānghaira, B hina divisor na, Q quotient na, R hina remainder na. Chithākha R jiakha remainder hi da hāngpaihaowa. Greater than 0, remainder hi 0 lila hakmeipai. Equal to 0. Chapchāda divide sāpaiakha 0 lila equal sāpai. But smaller than B. Kha B li teomei phalungra. B hi khiro, B hi divisor. Jiakha remainder hi divisor li teomei phalungra kaji kasāna. Ina athang ina example 15 divided by 4 da example khami thāda, ili 3, 12, remainder 3. Remainder hi 0 lila hakmeipaiakha, divisor li teomeishon phalungra da hāngkahai chi chapchāda kahāngmei. Remainder hi 0 lila hakmeipai, 0 lila equal sāpai, kha divisor li teomeishon phalungra. So simple sālāk eina layman term eina hānglu jiakha mathematical way of writing hithāda mida lei. Chieina hi khikha masakmana, simple term eina hānglu jiakha any integer khani A eina B da khuilaga B hi 0 li hakmei, hakmei tharan, hakmeilaga kakhui tharan, divide sākha, divide sāi kaji tuiyār mazangmana, kha hiwui eina ithumna divide sāi kaji thei, divide kasā tharan da hāngpai. Divide kasā tharan, Q eina R hi unique sāra jiakha quotient eina remainder hi unique sāra. Quotient eina remainder hi ngateikhangaira, ani maningda katei mangavāmara, ani samphangshonra. Such that kathā khalei jiakha dividend is equal to divisor into quotient plus remainder kaji hila ungtāshonra. Pāngmeida remainder hi 0 lila hakmeipai, 0 lila equal sāpai, kha B li teomei phalungra kaji pava divisor li teomei phalungra remainder hi. R remainder na, B hi divisor. Chieina remainder hi divisor li teomeishon phalungra. Da hi hāngda khalei mei. It's very simple. Ara theorem hi bhap tāilaga, statement hi bhap tāilaga matāikhala da cross check sākhavai matric exam lila akashila ngahānkāya question akha chi ina nathumli hāngke, answer sākhavai, nathum khalatta answer sākhavai sālu. A number is divided by 3. Khi number khala mathei, number akha chi X na jihaosa, X wui value kayākhala mathei. A number, number akha chi, a number X jihaosa. X li 3 na divide sāi kajina. Chithākha, what are the possible values of the remainder? Remainder wui value chi khi mamei sāpaikhala? Possible values of remainder khi mamei sāpaikhala do? Remainder chi number X hili khikhala, number khikhala, kayākhala teokhala matheimana, any number akhana X hi. 3 na divide sāda lei jiakha divisor hi 3 na. Chithākha remainder hi khi mamei sāpai? Can you guess the answer? Can you tell me the answer? Okay. Katheila zangda leira, makatheila zangda leira. Hiwui hili base sālaga ngahānda khaleina. Divisor hi aruiva B wui mahutli aruiva 3 leida khalei ko. 3 na divide sākha jiakha divisor chi 3 ko. Chithākha remainder hi 0 lila equal sāpai chi. Because 0 la sāpaida lei. 0 lila hakmeipai jiakha 1 la sāpai. 0 li hakmeipai jiakha 2 la sāpai. Kha remainder chi divisor li teomeishon phalungra, B li teomeishon phalungra kajina. Chithākha 3 masāpaithura ko. Divisor hi 3 ko. Remainder chi 3 li teomei phalungra jiakha 3, remainder 3 masāpaimana. Jiakha possible values of remainder hi khi mamei, remainder khi mamei sāpai, 0 sāpai, 1 sāpai, 2 sāpai, 3 masāpaimana. Kaji pava divisor hi 3 na, remainder hi divisor li teomei phalungra jihaokida 3 li equal masāpaimana. 2 eina tamra. So these are the possible values of the remainder. Clip hili, ya, hili tamngai sāsa. Awui application next clip li discuss sānghaosa.